Saludo! Kon ta bai? Ku nos bon Dios bendishoná kada un di boso. Sí, mi desea bosan tur kos bon riba e dia djawe, den e dianan aki i tambe den e dianan benidero pa grasia di Dios. Ta pa grasia di Dios nos ta eksistí. Ta pa e grasia di Dios nos ta akinanan. Sí, i su amor pa nos ta hopi, hopi, hopi grandi, sí, ku nos ta kontentu ku esei, nos ta kontentu ku Kristu Hesus, sí, òf Yeshua. Yeshua ta na hebreo, dus Hesus nòmber ta Yeshua na hebreo, sí, sí. Pero Dios no ta wak kon bo ta yama, bo ta yama Yeshua òf Hesus, e ta bai wak e kurason, ta kiko ta biba den e kurason. Pasobra ora ku Hesus wak bo kurason, ora ku Dios wak bo kurason, E wak ta den ken bo ta kere? Bo ta kere den e Dios bibu kende a manda Yeshua. Anto bo ta bisa Hesus tambe. Dios ta komprendé tur kos bon bon. Si, ta hende hopi biaha ta rasoná di un ke otro, pero Dios e ta komprendé tur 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 kos. Si, pero nos e papia ora ei Nos ta ban bisa Hesus. Alabá sea Señor. Mi nomber ta Roy Derochey. Contento di ta te caminda cu boso ta awor aki. Laga nos ban haci un oracion pa asina ei nos entrega e momento aki den e man di Cristo Hesus y pa e Spiritu di Dios, e Spiritu Santo, por revela na bo y ami ta con e asuntonan mester bay. Nos ta bay papia awe tocante di Sabat, e dia di sosiego. Nos ta ban papia di e Señor di sosiego, kende ta Cristo Jesus. Si, laga nos reza. Tata Santu, den nomber di Cristo Jesus, nos ta bini dilanti bo. Danki pa e momento aki ku nos por entregá tur kos den man di bo Spiritu Santu. Spiritu Santu, inspirá mi i toka kada un kurason ku ta skucha pa asina nan por komprendé e bèrdat di e mensahe ku ta e Sabat. Abo, Señor di Sabat, danki ku bo ta meimei di nos. Abo, Señor ku ta hasi bon, danki ku bo ta meimei di nos. Abo ku ta traha te ku awor aki, sí, danki ku bo ta meimei di nos. Abo ku ta nos sosiegu, danki ku bo ta meimei di nos i ta biba den nos. Guia tur kos den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. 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 Alabá sea Señor. Sí, mi ta bai papia awe tokante di Sabat. Sabat e dia di sosiegu. Sí. E kos ku ta ku den prinsipio Dios a krea shelu i tera, si, El a krea e hende tambe riba e di seis dia i riba e di shete dia El a sosegá. Di mes hende a biba, hende a multipliká, si, anto despues ya hende a kai den piká pa motibu di diabel. Pero Dios a primintí ku El lo manda un solushon pa nos, El a manda Kristu Hesus pa nos salbashon. Sí, i Jesucristo El a bini, El a siña nos kon nos tin ku biba, El a wòrdu krusifiká, sí, pa Su bondat ku El a hasi, El a wòrdu derá, i di tres dia El a lanta for di morto viktoriosamente. I E ta bibu awe. E Dios di sosiegu ta bibu awe. E Señor di Sabat ta bibu awe. Aleluya! Danki, Señor. Sí, mi ta bai repasa, mi ta bai pasa den algun teksto, ta hopi nan ta, pero mi ta bai pasa den nan tur. E, e, aleluya, ku ta papia tokante di Sabat. Jesucristo no a bini pa kibra niun mandamentu, pa kibra niun lei. El a bini pa mustra nos ta kon e lei ta, kon e mandamentunan ta hinká den otro. El a bisa ku lo bo stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, ku henter bo alma, ku henter bo forsa, ku tur loke algu den bo, i lo bo stima bo próhimo manera bo mes. Sí, dus den e dosnan aki henter e dies mandamentu ta. Aha. E Sabat tambe ta den. Sí. Di mes, si bo ta stima Dios, bo ta stima bo próhimo. Si bo ta stima bo próhimo, bo ta stima bo mes. Si? Si bo tin Cristo Jesus den bo, bo tin e sosiego den bo, ku bo tin Dios den bo. So el a bisa, Bini serka mi, tur ku ta kansá i kargá, i ami lo duna boso deskanso. Aleluya! Danki, Señor. Ate ta bisa, skucha, mi ta ripitié un bia mas. Hesus a bisa, Bini serka mi, tur ku ta kansá i kargá, i ami lo duna bosan sosiego. Aleluya! Ora esei ta nos kontentu ku awor aki ku nos ta den e sosiego di Señor. Oh, mi por sigui papia ku boso asina ke pasobra ya e palabra e ta skibí riba e tabla di nos kurason. Mi a skibi algun teksto akinanan, si. I sabi ku Hesukristu el a bisa tambe ku su Tata ta traha te ku awor. Pues su Tata despues ku el a krea e mundu den seis dia i a sosegá riba e di shete dia, riba e di ocho dia, oh aleluya, gloria na Dios, Dios a sigui traha riba e nuebe dia, si, dies aña, mil aña, oh aleluya, i e ta traha te ku awo. Dios no ta sosegá, pasobra si e sosegá, Hmm, enemigu ta un chans di penetrá i drenta i destruí e yunan di Dios i destruí, e ta bezig kaba ta destruyendo esunnan ku no ta di Dios. Jesucristo a bisa e Sabat ta dia pa hasi bon, anto e ta e Señor di Sabat. Sí, pero si bo sosegá, keda sin hasi nada, keda sin atendé telefòn i hopi biaha ta pa kasonan di emergensia, ta p'esei nan yama abo, pasobra nan ta konta ku bo. Si bo keda sin atendé telefòn e ora e diabel ta haña su chèns riba e dia di sabat ku bo ta bisa, Mi no ta hasi nada, nada, nada awe. Ha? No dun'é un chèns, no duna diabel un chèns. Sabi ku bo tin mas poder ku diabel. Bo tin mas poder ku ne. Si, bo tin e Dios di diosnan den bo, bo tin e Señor di señornan den bo. Si, riba dia di Sabat ta dia pa hasi bon. Esei Jesucristo a siña nos. I el a bisa ku e ta Señor di Sabat. Si, i el a bisa tambe Sabat ta traha pa hende. Dus bo por hasi uso di dje, bo por hasi uso di e sosiegu ei, si. Bo por hasi uso di Hesus. Bo tin Hesus, bo por kana kuné, bo por kana ku e sosiegu, si. Bo por tuma un sosiegu den Hesus. Hende ta traha pa asina e por disfruta den su bida. Sabat ta pa hende i no hende pa Sabat. Dikon? Pasobra si hende ta pa Sabat, skucha bon, pone bon atenshon, si hende ta pa Sabat, mi ta ripití, anto e ora ei bo tin ku someté bo mes kompletamente na Sabat. Bo tin ku dediká bo mes kompletamente na Sabat. Bo tin ku hasi tur e kosnan ku Dies Mandamentu ta bisa di e Testament Bieu di Sabat. Someté bo mes na Sabat. Si? Hmm, ta hopi kos tin, hopi kos tin. Bo tin ku hasi esaki, bo tin ku hasi esaya, si? Pero, danki Dios ku Jesucristo ta e Señor di Sabat, i asina ei e ta mustra nos ku, manera mi a bisa kaba, riba dia di Sabat ta dia pa hasi bon. Aha, dus ora ei Sabat ta traha pa hende i no hende ta traha pa Sabat. Awor kualke hende lo bisa, Awel, no hende pa Sabat, esei ke mi a di, Roy, si bo ta bisa ku Jesucristo ta Señor di Sabat, anto eri hende no ta traha pa Cristo Jesus e ora ei? No, mi ke mester asina. Mi ke mester, awor wak, ta bon, si, comprende mi bon, ta bon pa bo somete bo mes na Cristo Jesus kende ta e Señor di Sabat. Duna bo mes na dje. Oh Señor, ata mi aki, mi ta duna mi mes na bo. Abo ta e Señor di Sabat. Abo semper ta hasiel bon. Abo sa mi entrada, abo sa mi salida. Abo sa ora mi ta drumi, abo sa e momento ku mi ta lanta. Si? Abo sa kon mi kurason ta bati paden aya. I abo sa mi dianan di eksistensia. Abo sa, Señor, ki ora mi tin mester di sosiegu, i abo sa ta ki ora mi tin ku sali, move, bai i prediká e bèrdat. E, e, mi ta papiando ku boso aki, anto, aleluya, oh, mi ta yen di Kristu Hesus. Anto, mi no a sigui papia ku boso algu, algun di e tekstonan ku mi a skibi akinanan. Manera mi a bisa nan ta hopi, pero mi ta bai den tur, i ya mi a mustra boso un par kaba. Sí, pero hopi di e asuntunan aki, dus di e tekstonan aki, hopi di nan, no tur, hopi di nan, anke tur ta di e Palabra di Dios, hopi ta konsentrá den e Evangelio di Mateo. Laga nos ban les'el un ratu. Esunnan ku tin nan Beibel, sí, mi tin mi Beibel aki, aha, bai un Beibel di regalo. Un creyente a regala mi e Bijbel aki di regalo. Mi ta masha contento mes cune. Cu Dios bendicionele y duna e forsa, bida y salud y bendiciona su famia tambe, bendiciona su entrada, bendiciona su salida. Den nomber di Cristo Jesus. Danki ke tin sosiego kende ta abo Señor, Señor di sosiego den su curason. Aleluya. Ke ta comprende tur cos cu bo ke pa e sa. Cu e sabi di haci bon. Ku el a sabi di regalá mi tambe un Beibel. Aleluya! Danki, Señor! Ok. Manera mi a konta boso sierto partinan kaba ku mi no ta bai ripití nan direktamente, pero si mester ripití nan, nos ta bai kon e Spiritu Santu ta bai guia. Si mester ripití nan, nos ta ripití nan. Si. Den Mateo. Capítulo 12, versículo 1 te cu versículo 13. Por tin boso Bijbel, si bo no tene mes, mi ta lesa pa bo. Mi tene mi dilanti aki. E ta bisa te ariba, te ariba, te ariba, e ta bisa, e yu di hende ta Señor di Sabat. E ta bisa, e tempu ei, Hesus tabata pasando dor di e kunukunan di meishi riba dia di Sabat. I su disipelnan a haña hamber, i a kuminsá ta kita e tapushinan i ta kome nan. Ma ora ku e fariseonan a mira esaki, nan a bis'é, Mira, bo disipelnan, mira, bo disipelnan ta hasi algu fuera di lei, ku lei no ta permití pa hasi riba dia di Sabat. Ma el a bisa nan, Boso no a lesa kiko David a hasi ora ku e ku esnan ku tabata huntu kuné a haña hamber? Kon el a bai den e kas di Dios i nan a kome e pan konsagrá, loke ni e ni esnan ku tabata huntu kuné no tabatin mag di kome, sino solamente e saserdotenan. Mi ta sigui na versíkulo sinku. Òf boso a no lesa den Lei ku riba dia di Sabat e saserdotenan ta profaná Sabat den e tèmpel i tòg nan ta inosente? Ma ami ta bisa boso, ate, ma ami ta bisa boso, na versíkulo seis, ku aki tin mas ku e tèmpel. Ma si boso tabata sa kiko esaki tabata nifiká, Mi ta deseá miserikòrdia i no sakrifisio, boso lo no kondená e inosentenan. Pasobra, versíkulo ocho, e Yu di hende ta Señor di Sabat. Sí, mi ta bai na shete un ratico, despues bin bek, despues sigui, mi ta bai bek. Ma si boso tabata sa kico esaki ta nifica, Mi ta desea misericordia y no sacrificio, boso lo no a condena inocentenan. Ke men Dios ta pidi misericordia. Dios ke misericordia. Sí, pa nos hasi i tene misericordia di otro. I no sacrificio pa bisa, e, ok, bon, ya, mi ta sera mi cas, mi ta hala mi cortina sera, sí, mi ta saca mi telefon, e, e, mi no ta atende cu niun hende. Mi ta bay haci un manera cu mi por pasa e dia awe den e sosiego di Señor sin niun hende molestia mi. Si nan mester mi, ya! Nan wak otro hende. Oh oh. Bo a hasi bon? No. No! Dios no ta keda kontento ku esei. Dios no ke pa bo hasi esfuerso, sakrifisio ku tur eseinan. Aa. Pero Dios ke pa bo mustra miserikordia na un otro. Laga e telefòn sende. Laga bo kortina hala. Si. Laga bo mes ta disponibel, un kurason disponibel, kla pa sirbi. Kla pa sirbi otro den nesesidat. Anto pa gradisí Señor riba e dia ei tambe. P'esei, pa duna danki na Dios riba e dia djawe i danki na Dios pa tur e dianan di nos bida. Sí, dus riba e dia ei ta un dia pa hasi bon. Hasi bon na tur hende. Kuminsá hasi bon ku Dios. Sí, aseptá Cristo Jesus komo bo Salbador i despues ku bo tin Jesus den bo kurason, bo tin e Sabat den bo kurason ku ta pa hasi bon, anto eri bo ta hasi bon na bo próhimo tambe. Sí, mi ta spera ku esaki lo yuda bosan ku no a komprendé e Sabat ainda, pero ku awor kisiera komprendé, pasobra ta pa yuda, ta pa sirbi. Mi ta un sirbidó, un sirbidó di Cristo Jesus. Sí, e Dios esun ku tin orea, tende, tende. Ya, tende ta bai tras di kustumbernan, tras di sierto doktrinanan, pero Jesus a bini pa e aklará kos. Pa e aklará e asuntu, pa e mustra ta kon e asuntu mester ta. Si bo tin Hesus, bo tin e sosiegu den bo. Ya, ok, nos ta ban sigui, mi ta ripití e ocho atrobe, pasobra e Yu di hende ta Señor di Sabat. I na versíkulo nuebe, El a sali fo'i nan i a bai den nan snoa. I mira, ayanan tabatin un hòmber kende tabatin un man seku. I nan hasi pregunta bisando, Lei ta permití pa kura riba dia di Sabat? Pa asina nan por a akus'é. Dus nan ta wak, Epa, lei no ta permití pa hasi bon, pa hasi, pa kura nue, oh, e, laga bo wak ke ta hasi. Si e kur'é riba e dia di Sabat, dia di sosiegu, nos ta ban akus'é. Laga nos ban wak. Nan a para wak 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 kla pa akusá. O mi pueblo, o pueblo di Dios, nos ta bibando den mundu ku kaminda ku tin hendenan kla pa akusá bo, kla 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 pa akusá bo. Manera bo hasi i i a kaba ate a bo sa keda nea komo. Dios ke kambia e kurason ei. Dios ke kambia e kurason i pone un kurason di misericordia ku ta tene duele di otro, ku ta yuda otro, ku ta hasi bon. Si, si bo tin Señor den bo, bo tin e Sabat den bo, bo tin e sosiego den bo. Mi ta bisa esaki un bia mas pa e por penetra, pa e por dren dor presisamente bon bon i fit nèt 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 na su lugá. Den nòmber di Cristo Jesus. Amen amen danki señor aha si anto nan a para wak kon kos ta si e ta bai kura e homber mi ta sigui na versikulo diesun i el a bisa nan kual di bosan si e tin un karné i esaki kai den pos riba dia di sabat riba dia di hasi bon lo no gar'é esaki afó awor kuantu mas un hende bal Kompará ku un karné, asina anto lei ta permití pa hasi bon riba dia di Sabat. Amen, alabá sea Señor. Anto na diestres e ta bisa asina aki, E ora ei el a bisa e hòmber, des hasiendo bon riba e dia di Sabat, siendo Señor di Sabat, el a bisa e hòmber, Rèk bo man! E hòmber a rèk su man. Aleluya! I su man a bira bon mesun kò ku e otro. Aleluya! Danki, Señor. Anto e ta sigui na dieskuater, e ta bisa, Ma e fariseonan, nan a sali bai i a konsultá huntu kontra dje kon nan lo por a destruié. Pasobra el a hasi bon riba dia di sabat. E, e, ha! Ta kon ta asina? Hm? Ta Señor di Sabat a hasi bon, i E a bisa ku e dia di Sabat ta dia pa bo hasi bon. Mi ta spera ku bosan lo a komprendé. Mi por bai masha largu mes, de parti di Sabat aki, si, pero mi ta djis bai lesa algun teksto, si. Mas skibi nan aki nan. Gloria a Dios. Danki Spiritu Santu ku bo ta meimei di nos. Danki Spiritu Santu ku bo ta inspira mi. Inspira e personanan aki tambe. Kada poder kontrali, kada poder diaboliko, kada poder ku ke buska manera di brua kos, mi ta ordena pa laga los! Den nomber di Kristu Jesus. E Spiritu di Sabat, Señor Kristu Jesus, Yeshua, Bini i drenta den e personanan aki su kurason. Laga nan wòrdu yená ku e Spiritu Santu, ku bo Spiritu Santu, asina nan por realisá ku riba dia di Sabat ta un dia di hasi bon i ku abo ta Señor di Sabat. Den nòmber di Yeshua, den nòmber di Hesus. Amèn. Mi ta bai lesa algun teksto. Sí, si bo ke despues di e sirbishi aki, despues di e mensahe aki, bo por bai unu unu, tap, skucha e versikulonan, des pausa un ratu, pauseer, tap, skibiele, sí, bo relag'é, tap, pa e otro, sí, aleluya, o nos hendenan kontentu, nos hendenan yená ku Cristo su, yená ku e bondat di Dios, yená ku e Spiritu Santu di Dios, yená ku e lokualnan ku ta di e Señor di Sabat. Nos ta yena ku Sabat. Sabat ta tur dia. Oh, oh, m'a bisa mi ta bai, mi sa mi por yuda. Mi ta pidi despensa tampoko, pasobra mi tin e Señor den mi i abo tambe tine den bo. Abo ku tine mi kimen. Abo ku a kaba di asept'é, aseptá Cristo Jesus. Dios pidi Dios pordon pa bo pikanan i laga bo Spiritu Santu, laga su Spiritu Santu bin biba den bo. Anto di abo tambe ta bon kaminda bo ta. Sí, e versíkulonan ta bisa asina aki. Hesus a bisa, Mi Tata ta traha te ku awor. E ta den Juan kapítulo sinku versíkulo diesshete. Dios, despues ku Dios a sosegá riba e di shete dia, manera mi a bisa kaba den prinsipio, sí. Dios no keda sinta man cruzá, ya, ok, ok, Ramardore, ok, mundo sigui tras, pa, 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 no! Despues di shete dia ku Dios a sosegá, el a sigui traha, el a sigui traha, i a sigui traha, i a sigui traha. Esun ku ta konosé historianan di Beibel, nan ta mira kon el a sigui traha atraves di tempu. Atraves di tempu Dios a sigui traha. I te ku awor Ainda e ta traha. Ke men di e no a tuma niun sosiegu mas. Danki Dios, danki Dios ke el a sigui traha te ku awe. Si no wor aki, si el a bai tuma sosiegu, bisa, ah, laga mi sosega un ratu, diabel lo destrui nos, el a ranka nos, hmm. No. Dios no sosegá mas. El a sigui traha te ki dia djawe. I danki Dios ku e ta traha. I anto ta p'esei mes nos ta na bida awor, p'esei mes nos ta biba awor. Ok, laga nos sigui. Sabat ta pa hende i no hende pa sabat. Si, esaki ta skibí den Evangelio di Marko. Capítulo dos, versículo 27. Bo a skibi nan aki nan, loke ku Hesus a bisa, loke ku ta skibi. I e otronan ta bisa, Hasi bon riba dia di Sabat. E ta mustra ku nos tin ku hasi bon riba dia di Sabat. Si, atende telefònnan, si, si bo bisiña yama bo, bo bisa bo, e bisiña ei, bo tin djis dos tomati ei, dun'é, hasi bon. Si, of si nan pidi bo algu, sea di bisti, di kome of kualke otro yudansa, duna nan riba dia di Sabat. Aha. Hasi bon riba dia di Sabat. E ta skibí den Evangelio di Mateo, kapítulo diesdos, versíkulo diesdos. Hesus a bisa, Hesus ta. Dus el a bisa ku e ta e Señor di Sabat. Hesus ta Señor di Sabat. E ta den Mateo, sí, kapítulo 12, versíkulo 8. Sí. I tambe e ta bisa, Bini serka mi tur ku ta kansá i kargá, i ami lo duna boso sosiegu. Aleluya! Danki, Señor, pa bo sosiegu. Sí, e ta skibí den Mateo kapítulo 11, versíkulo 28. Sí, i el a bisa tambe, manera mi a bisa un ratu ei, sí, lesando e for di e Evangelio, el a bisa, Misericordia mi ke, i no sakrifisio. E ta skibí den Mateo kapítulo 12, versíkulo 7. Alabá sea nos Kristu Hesus. Sí, Dios yori nos tin un speransa di hasi bon riba dia di Sabat. Nos sa ku Jesucristo ta ku nos i e no ta rabia ku nos, no ta piká. El tin ta konsider'é ta piká si bo bai traha riba dia di Sabat. Anto ken ta atendé e awa pa nos? Ken ta atendé e kuminda pa nos? Ken ta atendé e koriente pa nos? Ken ta atendé esaki? Ken ta atendé esaya? Hasi bon. Ta ken ta wak e pashèntnan pa nos? Si nos bisa, Ya, mi no ta hasi nada riba dia di Sabat. Ta ken ta kore ambulans? Ta ken ta traha riba kaya? Ta ken ta prediká e palabra di Dios ku ta riba dia di Sabat? Kaminda bo ta ku tuma un sosiegu. Awèl, riba e dia di sosiegu ta dia pa bo buska e kara di Dios. Sí, nada kuenta, nada kuenta ken ta buska hiba e palabra di Dios. Riba e dia, riba e dia di Sabat bo por, bo por hiba e palabra di Dios, di Dios. So Dios mes ta bai ku bo. El a primintí tòg, el a bisa, Ata mi ta ku bo te na fin di mundu, mi presensia ta bai ku bo. I danki Dios ku su presensia ta bai ku nos. Bini serka mi, el a bisa tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso deskanso. Jesucristo tur biaha ku el a papia algu, el a papi'el kon? Teniendo kuenta ku e hendenan ku ta gusta kritiká. Ta tin hendenan ku ta gusta kritiká e tempu ei, Testament Bieu ei. Lo bo ke bisa mi, Kon ta di Testament Nobo? Ainda tin hendenan ku ta kritiká manera den Testament Bieu? Ainda tin hendenan ku ta rasoná? Ainda tin hendenan ku ta reklamá tur e kosnan ei? Sí. Lo bo ke puntra mi, Roy, ta unda nan ta? Pafó iglesia, den iglesia, nunda? Nan ta all around. Tur kaminda nan ta. Sí. Pero bon preocupa bo, ku bo tin Cristo Jesus, bo tin tur kos. Anto, eigenlijk mi tin hopi kos mas di kompartí ku bosan, pero Mi ta kere mi ta laga te akinan nan ta bon. Ok? Ok? Mira aki. Mi por sigui sniki te sigui bai, sigui bai, sigui bai, sigui bai, sigui bai, sigui bai. Ah! Aha. Sí. Pero mi puntra algu. Si e mensahe tabata un bendishon pa bo, i mi ta kere ku ta un bendishon pa bo, si bo a komprendé el bon kla, Anto bo ke bisa, E, e, mi ke mas, mi ke mas di e sabiduria di Dios ei. Sí, bo ta yena den e Palabra di Dios i ora ku bo ta yená ku e Spiritu Santu di Dios, ora ku bo aseptá Hesus. Ke momento ku bo aseptá Hesus den bo kurason, anto ora bo ta wòrdu yená ku e Spiritu Santu di Dios, ku Hesukristu den bo. Hesukristu a bisa, Mi ta bai pa prepará un lugá pa bosan. Bosan no bira tristu, sí? Sí, pero mi ta bisa e Tata p'e manda un otro Consolador pa boso. Mi ta pidi p'e manda di su Spiritu Santu pa boso. I esei lo bin biba! E lo bin biba den bo. Keme ora e Spiritu Santu di Dios ta biba den bo, Jesucristo tambe ta biba den bo. Pasobra Jesucristo ta tuma di e Tata, sí, e ta duna e Spiritu Santu, e Spiritu Santu ta Revel'é na bo. Oh, aleluya. Mi ta sinti e toke di Señor. Oh, aleluya. Danki, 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 Señor. Aleluya. Mm. Eh, eh. Mi tin gana sigui un tiki mas. Ya. Pero esei ta berdad. Si bo ke a Jesucristo den bo kurason, pa e mustra bo tur e berdad di kada asuntu, si. No siñansa di hende, pero siñansa di e Spiritu Santu ku ta bini di Dios Altísimo. Bo ke mas? Si bo ke mas, ripiti e palabranan aki. Bisa Dios Todopoderoso, Mi ta bini manera mi ta aserka bo. Pordoná mi di tur mi pikánan. Bin biba den mi kurason awor aki. Mi ta aseptá Jesucristo pa bin biba den mi. Yena mi ku bo Spiritu Santu nes momento aki, den nomber di Jesus. Amen. Ku Dios bendishoná bo, ku bo pikánan ta pordoná, pasobra bo a hasi esei di kurason i sea yená ku e Spiritu Santu di Dios. Di awor en adelante lo bo bai haña sa Tur e kosnan ku ta bèrdat di e Palabra di Dios. E Spiritu Santu ku ta biba den bo, si, e ta tuma di Hesus, Hesus ta tuma di e Tata, anto di e Tata ku Hesus ta tuma di dje, e ta duna e Spiritu Santu, e Spiritu Santu ta yena nos, e ta revelá tur kos na nos. E, e, aleluya, danki Señor. E escucha esnan, esnan ku wak e video aki òf a skucha el, mi ta keda te akinan ori. Laga nos bisa te te un otro oportunidat. Tur kos bon pa e dianan aki, tur kos bon pa e dianan benidero tambe, tur kos bon pa e dia di mañan ku Dios ke, i laga nos bisa keda hasi bon. Bo tin Hesus den bo, bo tin e Sabat den bo. Bo tin Hesus den bo, bo tin e sosiegu den bo. Bo tin Hesus den bo, bo ta salbá. Bo tin Hesus den bo, bo por hasi bon tur dia. Te otro un biaha ku Dios ke. Dios bendiciona boso.